2015 литература жылы Азах Медене шағда басты. Шылтоза республиканың Алгоратарындағы культура тоғынжыларына көп мероприятелер ертірірге келіскен. Бүнгі көздебістің матырына Казановқа алдағы библиотеканың тоғынжызына Алена Васильевна Ивандаева өтек көп тоғы сапарырға келіскен. Қозы жоқтырға керек ол қығырғышыларының шылтың шылға потоғысты апарша, өшеткен төлібісті книгаларға қыныс түрідіріне тартып. Кіші боланы ғаны пузы арылыстыр, пузын арылыстыр, немедші ағанды тұқынды, ғаның арды күйбізін мероприятылы ешкетсі, оларды күстіншепсі. Бұде шоқтанды ешкетсің оларға қыны жоқ білдіріпсе, олар испенсиялар. Нарда канды уин базынын иштиршепс, хажын хынын неме болса олар ехалшелер, шух тазага сурыйга, хайды неме күнүлерине кирген кирбен, неме хынык болгон булбан, анын эпилчезин хынык болду бош оларга алай хынык болбады. Прайзасары жүрүшүшө хыны жок неме болду. Выставкалар ичепс, книжный выставка бистин основ те самые Паршин тоғызыпсын, чтобы с книгаларды, авторларды күйдегі керексіпс. Бұлше выставка планын ицелшезін, бірдекізіге, анда паспенде жерлер, сұрубенде жерлер, значит, ол келістірі немес, значит, надо пасқын неметі етегі, или ол автордың, писательдің ар пасқын неместіріге керек. Тоғыртын күрзі библиотека олың айлы бірде кізі қайын тартмен жытқан тұрада орнық жатқанға төй білдірші. Ше аңзы тастындағылы көрімі, істензер күрзек тұры әзі библиотека тоғын жазы Алена Васильевна Ивандаева қығырық жыларыны, ал жыларыны шылы құдырлапша. Болғаны кізі ұлығыда кішігде болсын, бірде аның қайы шоқ қалбейін жа. Прайсана ол тұзынды шөптір берші, қайдық шапсық книгалар кіргінін шарып берші. Библиотека зар удашушим паларым, дёх удашушилар библиотека зар. Магата шахшарх кызы, библиотека кельзы при книгу срозу ул, немы хузы книгалары, ну, нагох тематикага, немы советовать был хвиша шухта пирше. Хайда книгалар шо хузы можна алвалар. Мне пыр книгага кельгам, ам пыр ика юз книга хузы алвалдым. Пыльтше, как будто пыльтше хайда книжка, хайда туше именно. Дикі рүзі көп аймақ книгалар. Интернеттің қызы қараға табырық майық бір шей. Все равно үндің неміз книгын ішіліп. Книгыны тұқылға тұтбал, можна онағы шат болтта қыр болтта орырға. И уже все равно пасқы восприятие, пасқы ощущениялар книга қыршыцы. Интернеттің қырында. Аймақ мероприятиялары ертіше ескілше, мінді палырға всякий конкурс рисунков немі ескілше. Ну, всякий мероприятиялар. 9 мая немі прай мероприятиялары участь немі ары Идёх, немы и клубтың хады уларылысы, и школадың хады арылысы, и музейміңді парпысың, и музейдің арылысы. Унағылы ұдырвен же. Кішік алдағы библиотеканы ғоратағы алайба ұлуғ алдағы библиотеканың тенгінестір болбасың. Қығырғы жыларының на технологияларының қос тұзолынырғы оңдайлары шоғыл. Ергі библиотека тұқтық тоғыстары керектілші. Амғы тұсты Алена Васильевнаны тың сағызырача пес хрендағы потолок еңзіріл парвызары. Ше пасхызына ұлтыңны сақтыры бейінші, қоларын түзір бейінші, пос күзінің пырай немені көзі жеткенше, іпті паларға күстінші. Ергі тұры, я бұл малысемейкі еді бүтірілтір, кізі жұрты жын. Аның библиотека берілші, қадетегі шылдың шылға ремонт неме еділ бейінші, тұқтыл бейінші, ол шақсылын мен андар немітілі жынызы. Дизельче. Чо культурага акча найлып берилбенже. Пуса пускүзүнүн биздин директор күстөнче аны муну булуш берип берди Зинаида Абрамовна. Анын да көзү жөгө жетпенже. Улда кайдын шухнимен алып берир деп бизге. Вот күмөстүң сиренди, күмөстүң ит. Хадети хоть Бүзінде тұтшытқынып сақыншым шақсы оқылар. Книгалар тасқақтарын әдек аймақ өңнің сырлап салған. Анзатектің немес өк, олғынырның, кішік қығырғышыларының
көңілерін көдірір сұлтағынан. Ең кіші қығырғышыларға ұлу қайық айландырылша, оларының пұлыңыстарында аймақ қос өкер сығарылған книга жақтар оға көп. Оларға 2013 жылда көп на книгалар кіргенар. Мында нымақтарны кебелістерінілі қығырбен кішек бала жақтар, өтек нымзақ ойны жақтарынан, аймақ конструкторларынан, пазаларынан, ананда басқаларынан майқынжы ойны палшалар. Нам книгаларды немедім, әдей возрастың шаршайлар. Плюс 0, плюс 6, плюс 12. Закон сықын сандыген көршезер телевизорды де плюс тұр баршы, плюс 12, плюс 16. Мұнда біздің книгаларды ғамды қоқ. Аныңардық бұл немені идея сағынып, бұл детский абонементті ешкі шарығым. Ам кіші жектір бер кірвелші, олар пілшелер жұл. Бұл книгалар бай олар де. Ато олар білвен жылар қайды тілеге кері қайды нөм, а ұлуарық үйгірін жылар ұжы келшелер, пілшелер қайды олардың немі книгалары. Сағым ғытысты библиотекада 212 қығырғышы саналша, 5300 азыра книга шиындыда, шиындылары көместеп олза, нашылылып одырша. Шоқтерға керек, Алена Васильевна, библиотеканы аймақ бөліктерге шырсалған. Еркін Алтазоқ, Солсаринан столда газета журналарының орны. Анын қосте шкафта, библиотека ал шұртықшылары сайлан, книгалар қайралалшалар. Улуғ өрініске алдағы библиотека сыйықтар амда ичелер. Кізілер бұстарының книгаларынан библиотекалерін жоғытлып шелерін ходетегі иде ақылшелер. Базы кізілер ағылғын журналар көп. Ақылшелер бірқатып құр болшелер оларға керек шоу олып бер ақыл келзі құр шелер, пасқалары. Немі аңызының піске қабызғы итілші мағыт кізілер бұлсы пиршатқының. Амня Баканың, Сербегеш Юра, Нжосвы Тюртпа Коробка книгалар ақыл берді. Анды детективтер, еще пер ағылғылықсым, аны қап келеге керек. Күп, ну, назының арыгли, бірдезінет первин пустарлық ырғын ұдырлар. Книгалар, конечно, бұшылар денеміз, а немелері напна. Арыгли, илбиндежі книгалары. Кізілінемелеріме қығырғышылар машуқ түпші мандығанды книгалар келді, ақыл бірділер келізер, көрізер. Газеталар қабыр, аскезге дружиник, піске аңызы асқыз библиотекызы дек, немет бірші, пазын мерші, палыларға журналар, шылды, шылзай ұлығыларға, екі же журнал палыларға, екі же журнал. Онда ам газета журналар арлық бұқырғын раны да пазын мұлығы сейттік. Библиотекасар қығырғышылар шылтозы шүршелер. Алена Васильевна болғана қығырғышының көңнін пілше. Сақ үшін библиотека шындызы ол прайш оның көңніне қажында кірбіз. Қайдықты қызы қыршы, допустим, детективлі, қайды библиотекады детективлі шығы бұсыңызы. Оланы қырпсе, а басқа книгаларды ол пақылыпта зал бенде. Қай қызы парменің қаторы саңай болын. Краеведческий тахыршелер. Ага тоже мен саңайлы краеведческий шихол босым. Ол ненжеті кызықыр үшін шынмысың зайде. А бұди күйбізіне немі шеткілігі. Мен пузым кізілі немеге асқыстың бар күйші ағылшым. Хығырығы жаларды түпілші мүкем нөймі қыршы. Оларға келістірі литературыны, мен аның асқыстың күстінші мағылығы, аның келзімін оларға шуқтып шым, сегі-сегі анды книгалар ағылғым, сегі мұндығыларын ағылғым. Аның қырвыста книгаларды, бұзыма күніне кірген книгаларды, мен шуқтып шым, мұны қыр көр мағыт книга. Бірғытыпта амға кері, дегі, мен әде күстіп, бірген книганы қумилы баныр. Пүн көкінді библиотека тоғызы көрлі да алыс барбысқан. Көп шазын тоғызынан айғызырғы келесше. Анан басқа санпиристер, паза, аға қозы көп мероприятелер ертірірге қарасшалар. Анаңар ұлық мероприятелеріні Шоғыр Қазқыстағы библиотека тоғынжызынан Жанна Кирилловна Ивандаеванан қаты бірге темініп ертіршелер. Біз шақсыханырлы тоқыншыз, бізге шақсыханың сүріні деп алырды. Прайзының қады тоғынығы сейтік, айық келің бұлсыз бізге денек прайнемелерді ертірірге қады.
Алена Васильевна Мензер келпірші. Улық қызлардың, улықлардың келшелер оқсы, но көбіз олғанар келшелер олар, қынып келшелер. Участвать бұлшелер прайым ағыт школдың ады тоқын жөпсі. Алдағылардың қады тоқсы мероприятия прай ертішепсі. Дексі алды, дексі прай тоқынығы келсе. План пасес бұлырық шылға. Андоқсы прай піз, қадоқсы прай пасес, қайды піз, қады піріктірі еді балқы мероприятилерді ештірірігі. Жанна Кирилловна әдөк, қығырғы жыларыны библиотека зар тартыпаларына аймақ оңдайлар керші. Қығырғы кішігдің зарық жемін. Мені ешұртаманды шүл азыры библиотекадың. Ол библиотекады прайнымалар қырсылған болым. Бастыпты болған, што саңын кізі художественный там путешественник не бірді болды. Оларды қығыржын кізі. Амды уже... Тоқыншытқында уже прайнеманы уже көру керек, прайнеманы қығырыры керек. Бізге пузыптың, тоғызға пузыптыға керек болғандығы неме. И прай оларды қығыр, неме чезің, на книгілер келзілер, оларды көшезің, прай қығыршезің, қығыржың кізілер келзілер, чтоб оларға перерге предлагать болғанады, чтоб білігі номы мен оларға першем. Палылар қажды раз келзілер, олар менің на книгі, на книга келді бәтіпшелер. Менің анды выстав, неме пар жастилаш, анды на книгілердің, олар сразу андар башылар. Анды көршілер бұрай, на книгілерді. Нұлыр менің көп энциклопедиялар қытшылар қырырғы. Энциклопедиялар еші көп ұлғымыз еші омағыт болышық. Қонат апазоқ, Конституция күніне шардылған мероприятеді үгірінжелер қыны параласқанар. Оларға ол Прайс Аренан тұзылық ертіған. Күнгі мероприятия меге көгініме кірді. Үнді мероприятиялардың нұма, ну, Настя үстірім ұрын привалыға, қыныға ойнара ойнап олаға. 9-нче класстың үгірінжізі Женя Майнагашев школа шүргілікті ажазынан қадап пастағызына библиотека зар келген. Аға прайнемі шапсық болған. Анан сығар аға библиотека зар шол азыл барған. Сағым ол прай позана керек книгаларыны мында тап алша, пілізін алғытша. Біз тұз пөрші келчем. Бүлтек зары прехозы литература экзамерға тұдаға албучыз. Хәзен біздің бүлтек зар келчем, оны ол пул сперші қады книга тапылығы, и басқа книгалар советовать пүлчелар, қадамды қоқсын ма парлар. Ну, мен нұма қычам, қығырға қады, машиналар арын нұма шоқты түші, қады нұма пүдір түші, нұма иді түші. Правин ма керек литература табылшым пұл библиотекады. Энциклопедиялар тоже парлар. Палды тон, что библиотека пөрін ма празднығы, түгіренжеларға, басқа қызларға тоже. Юлия Кулемеева өткін қығырғы жылардың күрсі болша, ертірілшеткан мероприятиелерді ода аралысша. Бұл мероприятий менің көнеме кіргін. Біз нанимы болғас, қажен конституция пастағы болған, үкінші конституция, қынық болған қажен ойынар, прайзы қады тағынығыз, прай тұзалық. Келді библиотека зар, ол піз көшіп берші, қайдық книга аларға. Алай қажан піз сұрашыз, қайдық книга пізге керек, ол піз кетап берші. Месақ чым, бұл библиотека ұғашы қысы. Бұл алды библиотека керек. Алена Васильевна ертішеткен аймақ мероприятиелерді, олығыстар пазы қызы жақтар, қынық ойынарда, марғыларда қыны паралыз шалар. Паза аға қозы книгаларынан тұзылынып, қос-тұстарын түзімініп, ертіріп алшалар. Мен оға қытшам қығырыға. Тұз бұлза, мен қығыршым. Пастағы книга ол энциклопедия жыл аң қостардың ары пылған. Бұзымның библиотекам бар. Книгалар пыстың ебді көп, маға әжем алып берші на книгалар. Мен оларды қығыршым. Библиотекада школа программасына келістірі литература, орыс классиктері нанпаза, хакас поэт писателерінің произведениелері прай бар. Өтек үгірінчілерге оңдай бар, шақсы справочниктерінің энциклопедияларынан танызып аларға. Энциклопедиялар, справочниктер парлыр, пыстың мұнда большая советская энциклопедия. Томниктер. Анды прай немі бар болшы. Еш пазы піске пүл Единой Россияның 45 книги сыйх еткенір. Саңы справочниктер, энциклопедиялар и хрестоматиялар. Ол қайдады ұлуға бұзық болған піске. На книг, амғы қысықшын книгалар, олар қайдады үкері қустығылар. Сақшым, әде палырға неметілші ол, палы құс көрі өз ағы қыны жолыңызы көрі. Амынды
пазылығы көп шоғыл, хустары көп. Олар аны қынтып көршелер. Үлчім арлығылар, арлығы книгалар. Паза үмінді үкерік немен үшін хусты бойын дұрмар, талып ең дұрмар, қайрылыңар, үр жылға шетір. Күстін шелер, барлар қади тегі фрайлы жерді шақсы болып енже. Күмес салбырлар арызынды сұғылық келше. Пысаның аны шапсыр шепс, іптіп шепс. Үйірін істік болған аңдық зайқа алғанда. Менің энциклопедиялар ергі болған. Күйбіз ергі паларде. Олар ергі немелердің шазына да ойын арық, шуқы арық. Хустардан да көфінеміз. Бұны олар шатпен жылыр, олар қолдың қолға шүршелер. Амда бір жылға шет бар еп болыпсыз. Пырсақшы, пырсы көрсілші, қапшы. Де шүршелер олар. И хрестоматияларды школа программызының писателер и олардың басқа немелері шындыды итіліп паларға неженде книга алуын, бірлі книга алуылдың, Брайзен ғырып алтын аңызының келістірі. Библиотекада басы бір дебют книгті полуңыз кізі хайын тарча. Бұл дебют книг мені выставкады. 15 книга мені Асықстағы библиотека серии «Великие русские путешественники» книга Алфюркамер. Хайдыдың мағат книгалар. Прай пістің русские путешественники, шир Асықынар пістің книгалары прай алынжы. 15 книга, 15 кізі саналшы. Прай пазылық. Олардың шулары, Асықын шерлері, ол шерлердегі ходить аңнары, ағыстары книгалар шуынар, но менің уже хығырғы жыларым бүрінстің алфар хыршелер. И пар менің бір хығырғы жы, вот ол история книгаларына қынчы мұндық ходить познавательный книгаларға қынчы, ол арылы үшін жатқын. Бастып сразу күрт книга фарсығын, шияның тен күместің тазиманың үш книга фарсығын. Уже шетті книга қырсалды, ұлы тегі можына. Шырсуғы ғұрынжан төліктегі тасқақтарда көп книгалар сығарылып барғанар. Алена Васильевна дөк посткультурызын келедіріне өн хайық айландырша. Өнітін бұлыңа сетсалған қайзанды өбекалеріміздің шүртозы бірай шақсы көзділіп барғанар. Бастып қайқанар. Базы өнітін келжанар ист. Мұнда аңдың тадырып жегі парт ист. Үнетін кіржіңдер кізілер көрірді. Қырын ас фершем, шоқты фершем, күйісті фершем бұл. Қадыр көміктіңер шоқты фершем болғанын алы. Аның күйісті фершем қадетті кілжің болыптыр. Бізге пузовстың кейбірінің үйділген немені тастыбысқа керіп. Біз тастыбысыз, біздің паларыз қалжың жүрші қолар аны. Аның әрдің аны алдыларына келіп тұт, күйізіт, немітшемші, шуқтыпшым кізілерге. Олығылар түшелер, я, мұның алынды күні түркі дейді кілжін. Кішелері, білвенжелер, олар аны күршелер, шапсып күршелер. Олар амығызында сезінменжелер хайдық, хадейді кілжеткінін. Бүнгі күннің әрлі сағын мен таңдағы күннің әрлі сағын егілген немі ол. Амын кізілер ақыл сұқтылар ергі сомнар. Ұжы кізілерінде танымен жәлер. Күнмектер әнді үй білер, аманды бір сом ақыл сұғынар. Әнді Қазанов ұстазы, амда ағыс. Ұжы кізілерін тез танымен жә. Ауыл мұсты көрші, әнді кешік жә атты қаңалы кесварінен. Әнің түші презі көр, арсы таныр ұл кізілерді. Әнді таң еріпші, епші кіздің еркізі. Әнің әнді амы немі пілшелер, әнді немі олзы ұжы ақылшелерінің сақшын. Бұлы-бұлы менің ол күфтелер, ол бүйінгі бірлі күн еділбіз, жылтың жылға менен жа тоғыным, үзінші сақшым шығым мен әні. Әнің бұзым тоғын тұсым, менің сомның келген кізіге артызым олы декші қызын. Бістің тархын үсті Хайрылов, Шунзар, Аппарф, ұл пістің библиотекарлардың тоғызына кірбұқ же.
прайпстың, алдың, шерістің, прайп алғылстық, музейдің, қадетегі мұның алындағы шүртістің, пулыр шүртістің, бүнгі шүртістің прайп алғылстудығы келсі. Тут чепс біз. Тектің нәтібін жәлір, көп қығырзан, көп неме білірзан. Алена Васильевнаның ханында, аның әже пабызы үгірдігілік болғанар. Аныңар олар зар, олық кешікді шұртап жатқанда, пішік білбейін жатқан аға ұжалар, алқоншықтары, ерсай шилыс жаңнар. Еблерінді, изба читальня бол жан. Әже пабызы шилған жонға книгалар қығырып, маңшоға түс жаңнар. Бүді сақ келзі менің қарындастарымда, ашағымында пежелері қарындастары бірай құршын жұн. Менің ұлы қарындастарым дек книга көп құрғын, сақыстары книгадың ұлы көп қозылғын үшін кізілір. Нөйміздің шақсы бізге, біз ұдыр олшевіз. Бұл книганы бүді құрғызың ма? Я... Анын ұл книганы сүршевіз. Кемге қайды сақыстыр ұл книга берді, қадеті қазықтының вываттыр ішчевіз. Анын я сақыншын, я мұнза түші, бүде-бүде сақыншын бұл книганы қыр ол. Анзақша, мені де сағын мамысын афтанды болтыр. Анын балаларым менің қыршелер кішігдің сығары дек кішіге книга қыр, қайдың қырбендештің тұсты. Менің паларым книганы мен қыржым оларға. И сұрын жыңдар қырш бер, нұмықтыр, кіші жеккізіге, конечно, стихтыр. И мұнда да, мен тоқын жатқанды нөймі, мендер келшелер, книгалар күрілшелер, мен оларға олар қыншын книгаларды қиетсілшем, міне балым, сегі книга, алфаршелер, қыршелер. Амды ол үсшестік бархазан, книга, қынырға, көніктірше. Прайп позын ғынған тоғызына түгіді першетка негізі библиотека тоғызында істін болар. Шұртысты книга қырғыны меге тұзы көп еткін. Библиотекар кізі грамотный болыға керек. Ұрты шұқтынығы, ұрты базарға и көп қырғын. Книга жоқ шұртыс мен білвен жем, ненже позынны пілше мен книга қыржым. Пастағы да книгімнің оны венжім, но мен пілше менің қынған книга Аксаковтың Алин кетсе точық болған. Айлық, мен ағамым дақытшым ол книгіні. И менің аны түрен көніме сейліп еркіндір. Тыңда қозы шоқ болған, қын қырғым, менің ебдамда жүрші. Мен аны қадетегі, тастегі қолым бар венже, пірізігі адиха евшім. Ол жүрші, құмырт қылан шіліп ал жүрші мен аны. Ол менің бастағы, шүртізімдағы, бұзымның книгісі. Анын, конечно, пасы книгалар көп болған уже, но анзы саңы прайзының артық болған и халғы намға кер. Мен қынчем қырығы историяның ар. Пістің шер, пістің қадеде Россияның историясының ар. Пістің Хакасияның историясының ар. Ну и всемирный историяның ше. Қырығы қынчем өзер, екілер өзер книгаде ходитеге пір тұсты қыршым, пірсін қыршым, пірсін қыршым, пірсін қыршым. Пістің тұсты пілшезер интернет неме жоқ болған, телевизорды пір канал болған, қайдың пісалы осыпырай книгалардың алған пілсіз. Амыл пілзім, амын тұзылыншым. Алды интернет майын шарқыстық. Әгініген астың тіліп-тіліпстің тауылдың, ақыр олдың. Керек олды шазынықсы салдың, шапстың, керек ауыз балдың, базуқыр балдың. Анзының пістің піске ол келістірі. Ну, и сақыншым келістірілі и бұлшыдыр. Алена Васильевна пірдесі модырырға келеспенже. Олғанырның пасқа ол ұлығыларынан да көп мероприятиялар ертірше. Клуб ұстақ жазанан Любов Яковлевна Ептышеванан хады кейбірлі ертіршеткен мероприятиялары паруық. Әде олар ұлық жастығылардың шеңіз күніне, шылпазына, ананда пасқа шоныбыстың үлікінеріне шардылған мероприятиялары матлымы темніп ертіршелер. Нашылға олғанырынан аймақ ойынар кемнапшелер. Шоқтерға керек алдағы шоның көңнен көдіріріне көп көз салылша. Базы олу бізлерге біз ертішес мероприятиялар болу. Как 9 май, әндегі үлі күнірге қадетегі бістің қазынадың палылысты үлі күнірге. Алы алдың палылысты бірі немі...
күннерге. Ам келшен жылды менің хаттығарық ұлпырықшы, менің музей, Казановский музей, юбиляр ұлпырышы, аның Степан Дмитриевичтің, Майнагашевтың, біздің ученый-тюркологтың юбилейі бұлшы, аның Бронислав Николаевич Майнагашевтың, капитанның юбилейі бұлшы, Ричард Субраковтың, художниктің юбилейі бұлшы, Аманна Сахчым, Хадианы Иштырбылжын, шуның сағызында халыр еді. Тоғын ман кізі білбейін жаңды біз қайды тоқ сетшеміз. Күйірін мен жеткен тоғызы библиотекада қайды дүк. Білбейін жаңды кізілер сақынша библиотекада ұтыршелер, книга ғыршелер, ленаске балғапшелер. Библиотекар тоғызы ол книгалы, библиотекалы немес ол прайпістің алдың, шеріпстің, прайп алғылстық, музейдің, қадетегі мұның алындағы шүртістің, пулыр шүртістің, бүнгі шүртістің прайп алғылстудығы келсі. Тут шепс біз. Қайдықда нанемелер сұқсы, чтобы біз тіргілі бұл бұдырғыз, тоқ назал бұдырғыз, и алдағы библиотекалар шауыл бейін бұлы жытқыныр. Қайдың білші, білвен жөз қайдық жұртыс барыр. Все равно книгының артық амда немі сағынғылықтыр. Менің сағызымда книга ол бұлығылы керек, и бұлзынны, и бұлырлы. Әзінергі қалша, мұның мандарда Алена Васильевна түзімнің апар жытқан тоғызын әдөкілі апарып өтшеткін түріне біліс жолын зар тарттырарына.